Iwui aming Daniel Kasung hoi. I Khumi Vongyarwui einana. Arui aja dailāk eina NH 102 kasā hili shongfa landslide la tarākha daira. Chi ithum chiwui rule la matheimada athumlila makashirpai. Chieina ara ithum ot sākupaira eina theimamānhaira chieina shongfala ngaronglapai jiakha makhaipet eina katat misharai lei, chithāla shongmi sāngaiya. Kala iram Vongyar, Khumi Vongyarli blacktop la sāhaira, kathāla katonga ngakoksharaira. Chila sāmini kam sāmi kala chila phap matamana, athumwui rules matheimada hāngshilāka. Eina aja hithāda ishi Tangkhulwui kathānabingna hikathā hila yangsangmi khavai. Mathāda shongfa hi akhashida khung hili mathālāk eina sāmi sāngai kaji hi Vongyar khuwui ningkachāngna kala pomaiya. Ithum athumwui rules matheimada hāngshilāk eina leidalei chieina katheibingna hi mathālāk eina hāngmilaga ishi Tangkhul ngaleiwui shongfa hila mathālāk eina sākhuingaiya kaji hi pongaidalei. Nganaopam Rungsung, Taluiwui einana. Aja National Highway wui 12 development sāda khalei hili chur kachāng rāhaoda ngalei hi minda mamānda shongfa chakshinaira. Kala cutting sāda khaleiwui alungli bench akhala maleila, bench cutting hi khani kathum leikhangai chila maleimila, hithāda develop sāda khalei hiya arama chur kachāng zingkum malapai, khanao khanao zingkum malapai minda sārhaora. Chieina hi singda khaleiya yaruiwui vang machukmiranbing china kashap eina tangda hi development hi Taluiwui eina bench maleilākla leida khalei hi leimi kharan chi leimi khavai Taluiwui eina hi approach kasāna. Ningshihaira. Okay, iwui amingna Horingam Singkhai hoi. I hi Vokngyar khuwui eina committee, develop committee wui joint secretary na. Arui nathumna theilei, wui khanuk hili landslide tāda khalei hi, arui hi monsoon season la maningrangai. Kha arui thāda ya tākha, ya arui tāda khalei hi athumna cutting hi mathāda masāluda landslide hi marākahai sāna. Then arui National Highway 102, Ukhrul to Tajbi Road hi himang maningla landslide hi tarā leikhalei chieina athumli singda khalei company bing chili longnaonala yangsangmipaibingli kathak longli yangsangmi chi hi pongaidalei.